Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Dunando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Nan bon nochi, bon tardi aya na Kòrsou. Tur hende ku ta sigui nos programanan, sigui nos página, un felis dia pa bosnan. Ki ta pasando aki? Mi ta mirando yu hende online. Ok, ok, ora ku mi ta kuminsá kende nan kuminsá subi aki. Nos ta ei, nos ta bezig ta kompartí e programa den nos diferente WhatsApp sistemanan ku nos tin. Un bes ku nos ta ranka sali, ami huntu ku Nelson Pierre. No, no ta esaki, no ta esaki, mi a kompartí kos robes. Ta esaki e ta. Ok. Na mi delete un rato asina ki lieshonan. Awor si mi tin esun bon, na mi wak si mi tin esun bon awor aki si, awor si. 15 aña outonomia. Unda nos tabata, unda nos ta i unda nos ta bai. Esei ta tema di e programa awe. Anto awe meinta m'a lanta mi di ku Nelson, awe mi ta bai kansa un poko. Paso nos ta basa e programa angi huntu un ratu. Simplemente mi ta kere ku nos mester eduká nos pueblo. Ami ta skohe tur aña di nobo pa papia riba outonomia, mi ta skohe tur aña di nobo pa papia riba e tema aki. Dikon? Paso mi ta kere ku nos no a wòrdu bon prepará pa nos drenta den outonomia, anto awe nos ta hiba vra di lokual ku nos ta kanando aden. Di mes, Nelson Pierre tabata den Konseho Insular nèt promé ku nos a bira dies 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 ei. P'e tempu promé segun mi la baba e laga nan un dje poko nan ku bo bisa la disidí ba bai laga nan ku stul, ku posishon, ku sèn, ku tur kos bai laga nan. Pa mi usa otro un palabra, pero esei ta lokual ku el a hasi. Anto ya, esun ku no gusta òf no, echo ta ku e ta tin karakter na e momentu ei pa mustra ku mi no ta ei pa kos. Bo sa no vota pa mi, awel chau. Anto el a bisa nan tambe, mi ta kòrda kita palabranan presis, pero kasi kasi el a bisa nan stek den bosan kos, pa mi usa mi mes palabranan. Anto al final bo ta mira ku en bèrdat e outonomia aki, bo, nos ta, mi sa, mi sa, mi sa ki nòmber mi tin ku dun'el e no. Pero un bey nos ta papia riba outonomia. Promé ku nos kuminsá ku outonomia, mi ke para keda un rato asina aki riba aya na Kòrsou. N'e momentonan aki, 41, no, esaki ta 40, mi tin un mas, mi tin un mas di 41 grado ta awor aki na Kòrsou. Ke mende awor aki promé ku nos kuminsá, m'a kaba di haña e foto aki, anto mi por bisa bo ku ta 40 grado, 41 grado aya na Kòrsou, ke mende ta hopi kalor aya na Kòrsou. Abo ku ta sigui nos for Kòrsou, por fabor, tene kuenta ku esaki, anto Bebe hopi, mantené bo mes na lokualnan ku gobièrnu ta pidi pa nos hasi. Aya bounan, asina bo por tene bo mes saludabel. Si bo ta na Hulanda òf unda otro ku ta na mundu, wak drechi di bo serkaria na yabounan, wak si tur kos ta okey ku nan, pasobra no ta wega bo yega na e kalor aki. Tegi 41 grado maña e último potrèt algun minüt pasá. Aki na Hulanda nos ta den un herfst, nos ta den kampaña tambe. Nan a yam'el e tam-tam bululu aya den Tweede Kamer awe un bes mas. Ta atakamentu di otro sin fin, siendo siman pasá rei ta pidi pa yega na otro pa papia pakiko bolbe ku tòrnu. Wèl, tur hende a pone rei su su petishon banda pasobra ta suta ta suta otro bai gol banda banda e dianan aki den Tweede Kamer. Pero esei ta politika. Lastimamente e fanatismo a penetra tur caminda. Ayer mi publica un potret of un video di Mike Eman aki na Hulanda, primer minister di Aruba, anto e ta bisa e pidanan aki tambe, no ta papia over di e fanatismo cu ta drenta aki, e formula cu nos a atende cu otro awor aki den politica. Mi ta spera di curason cu mas lia posibel nos yega bek na nivel cu nos tabata antes. Paso e kos aki manera ta bayendo sho nan no ta bayendo den bon direkshon. Pero ami no ta esun ku diga pa mi show e. Kòrda bo nos no tin entrevista awe. Awe nos ta ban kòmbersá un tiki. Nelson, kon ta? Bon tardi, bon nochi na Hulanda i bon tardi Kòrsou. Nos ta on. Nos ta on. Nos ta ku bo mes, ku bo trùk di pan, ku bo pastechinan, ku bo produktonan riba markt. Mi splika bo un kos, no. Bo mi ta bisa un kos ku mi no a bisa den publisidat. Ku mi ta hasiendo e kos aki ta danki na bo. Esaki tambe ta danki na bo. E pastechinan? Abo tabata di bisita na Hulanda, anto mi a bai KVK, bo ta kòrda e dia aki? Ah, korekto, bo a skrijf na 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 Arnhem, no? Sí, na Arnhem nos a bai inskribí na KVK e dia aki, abe. Bo ta kòrda e dia aki? Tin e kamisa ei. Tin ainda bo tin e kamisa. Mi tin e no, e yasi mi a pidi afó, e kamisa mi tambe tin. E ta bon. Bo a yega mira bo kuné den programa ku Angel. Sí, korekto. Ke men ta bo tin mi den tur e kos aki, e negoshi ei, e nòmber ku mi ta usa tur kos, ta bo tin mi den dje, awor mi ta bin bèi yòn. Bo a bin buska mi na Arnhem, na Kai Mi Yu, na kas di François. Korekto, korekto. Bo ta bai skrefi un kompania, mi di ta kompania Habrak. Lo ta negoshi di kuminda. Negoshi di kuminda, mi a kuminsá kuné. E kuenta kuantu aña pasá? Dos, dos aña, tres aña pasá? No, dos. Fe 2022, tres aña. Tres aña kaba asina aki? Tres aña kaba. Porque mi a bende pa poko 300.000 pastechi. No, en berdad, e dia ei nos a inscribí e kompania inisialmente, anto nos no hasi hopi kos ku ne tempu, awor aki si e ta kanando. Danki Dios, danki Dios. Mester krea mas entrada paso ekonomia ta pa velo. Si, bon, akinan bo sa, na mi bisa asina aki no, al final bo ta drei, bo ta drei, bo ekonomia bo ta drei, bo ta saka bo dia, bo tin trabou di, awor mi a kai mira notisia ku nan a kuminsá leid op hendenan ku ta bini statushouders nan, ke hendenan ku ta bin buska buska asilo politiko, nan a kuminsá leid nan op pa hinka den trabou den bou akinan na Hulanda, magina bo. Tin hopi konstrukshon no, Esteban ta ingenier ta bisa mi ku den konstrukshon ta enorme. Sí, anto ora bon bo tin bo tin teknologia entre e sistema di koriente ku ta kambiando ke men tur kon ai tin mester hopi hende den dje anto esei ta pone ku ya bon ta bon ta skap'é ta trabou tras di trabou ta keda bini aun. Danki Dios, danki Dios p'e antianonan ku ke traha, stranheronan ku ke traha. Hulanda ta un pais prospero, kon ku bo bolte Hulanda un pais desaroyá. Anto nos ta den Reino Hulandes, awe Mike Eman a bisa kon importante p'e ta ku nos ta den Reino Hulandes, anto ke e ta e ta e ta bisa su nos antepasadonan a hasi a a hasi bon eskoho, anto awe nos tur mester por ta kontentu di eskoho di nos antepasadonan aki, ke men di Ya, mi ta spera nos pais tambe ta pensa meskos. Mi sa pasobra mi sa tende masha di nos mandatarionan riba e tema aki pa ku Reino Hulandes. Echo ta asi ku diesinku aña pasá nos a disidí, Nelson, ku nos ta bai bira outónomo den Reino Hulandes. Abo tabata den Staten of of ta? Mi tabata den Konseho Insular, plus mi tabata den Parlamento. Den pleno funshon mi a entregá retiro pasobra e mensahe no tabata yega kompleto si ke masa. Bo ta trae riba un asiento, dos asiento i tin kosnan grandi ku tuma lugá. Anto bo ta mira ku e partidonan tradishonal ta keda akumulá e votonan, tin e kapital. Mi di no, nan e bi dediká mi mes na otro kos. Den pleno funshon. Den pleno funshon. Juli. Juli. Pero, pero, ke men estando diputado tambe? No, mi tabata miembro di Eilandsraad. Ok. Na 2010. Mi tabata diputado te 2007, ku a bini elekshon, mi a keda den Eilandsraad den oposishon te 2010. 2010 ta tin e lista di kambio ku nos a bai elekshon, ku lista di kambio sa ku e sinku asiento, mi tabata number dos riba lista, pero tabata un parlamento di transishon pasobra Oktober mes, dies di oktober Kòrsou lo a drenta e zogenaamde outónomo den Reino. Pa mi ta zogenaamd. Ja, pa mi tambe ta zogenaamd. Pa mi tambe ta zogenaamd. Loke mi ta lamentá mas di dje e zogenaamdheid aki ta ku nunka mas nos no a ku e temanan ku a keda kologá anto sigui ku nan. Bo ta kòrda? Nos a tin un famoso lista pretu ku kiko bolbe ku tòrnu. Al final nunka mas nos no tin nada mas di konai segun ami anto te asina luego ku mi a sigui. Pero ban un rato riba e formashon pa yega dies dies dies. Na mi konta bo ki ami ta kòrda. Mi tabata na Hulanda anto mi a bai pa Radio Hoyer un di e famoso anochinan di slotverklaring. Bo ta kòrda ku ta tin kada bes ta tin ku yega na slotverklaring mi a bai na Den Haag. Mi tabata nos a sinta oras na largu warda. Anochi nan, mi ta kòrda Gibi de Win tabata den den e komishon e tempu ei. Gibi di ku mi, Ban bin, nos ta bai bin kumpra kos pasobra nan ta tarda tòg. Nan por nan por bai dor tòg sin Gibi, Gibi stay ke men di. Nos ta bai hasi un par di kos mi bèk na Den Haag. Ora ku nos a yega bèk mas den lat, nan di nos por drenta numa, nan a keda kla, nos a bai firma slotverklaring. Nelson, mi tabata pará e tempu ku un voice recorder asina aki banda di un speaker pa mi por graba pa Radio Hoyer haña. Ta tin un miembro di Konseho Insular pa nan, dos miembro di Konseho Insular pa nan e tempu ei. Esun ta puntra e otro, skucha bon, kiko nan a firma? Imagina bo. Fo'i dje dia ei mi di Kòrsou ta den su mus kònt. Nan sa mes. Nan no ta sa mes kiko nan a firma. Emily ta padrino. Bai Hulanda bai dal un buelta. Manera ta pasando awor aki tambe hopi hopi di Hulanda. Magina bo, esei ta lokual ku tabata mi promé, mi promé, nan mi bisa kontakto ku na kaminda pa dies dies dies. Mi sa kon di bo tabata estando den Konseho Insular di Parlamento. Nan e pone asina. Kòrda nos ta tin un gobièrnu, un koalishon, par, man, Partido Nashonal, un ratu Gerrit Schotte tambe tòg, ku Lak. Si, ku Lak, si. Diputado. E asuntu Nicolai tabata e staatssecretaris pa atendé asuntunan di Reino, asuntunan di Kòrsou. Frensel Marchena ta diputado, Rhuggenaath. Un momento dado e tema staatsverklaring a subi mesa den Bestuurscollege ma cuestiona. A bai Conseho Insular cu nele pa su aprobacion, pa un debate. Anto ami tabata falikan kontra. Anto mi ta kòrda La Reina tabata na Antillas, e tempu tabata Antillas ainda. Anto señora De Jong Elhage tabata na Sint Maarten ku ku La Reina, Reina Beatriz, ainda Willem Alexander no tata rei. Anto ora ei el a yama mi, bisa mi ku tin reunion di Konseho Insular. Nunka mas nan ta bai pordona mi esaki politikamente, tin reunion di Konseho Insular mañan. Pero e no tabata sa ku ora el a yama mi, mi tabata na prizòn ta kòmbersando ku Anthony Godett ku tabata será. Nos a bai papia ku Godett pasobra mester a basha gobièrnu abou. Anto mester a saka par pafó. Mester a saka par pafó pasobra ei nos no ta bai kana e kaminda pa nos logra un outónomo real ku slotverklaring ku leinan di konsenso. Anto su manisé a bini reunion di Konseho Insular i ama bin ku e proposishon, mi ta kòrda e kos ei, David Dick tabata minister di hustisia. Reserver Dindial a bin ku un voorstel van orde ku dor ku ta trata di algu fundamental pa nos pais, nos demokrasia, nos outonomia, nos libertatnan i nos futuro soberania, mi ta hasi un apelashon na Reserver pa tramita pa manda buska señor Godett for di Coraspex pa bin participa den reunion. Schors reunion a consulta, a busca conseho, nan a bisa no por, ma bolbe bin cu voorstel van orde. Si husticia ta un asunto di Antillas, atende cu Minister di Husticia, señor David Dick, p'e duna exoneracion te caminda por cu Ministerio Publico, yamese como se yame, huesnan pa Godett presenta. Pero na momento ke asunto tabata gaande den estat cu source, cu opinion, cu punto di bista, no e nun comprende ta ke mi ta ke. Locual mi ta ta busca ta pa basha gobierno abou cu Godett den Conseho Insular. No comprende bo. Ke a pasa? E palikan ku mi ta ta kontra di e slotverklaring a pone ku mi tabata fuerte den mi disertashonnan, ku e voorstel van orde ku mi no ta aseptá, anto no ta bai tin gobièrnu, pasobra Godett ta fundamental, e ta será den prizòn, e tin ocho asiento, e ta den gobièrnu di Kòrsou, e tin ku presentá pa e por debatí duna su punto di bista, ma ke ta un rato ke por papia. E kos a bai kaba na mobilisashon pafó di Konseho Insular Edifisio ku basta shen hende di Frente Obrero a presentá ei fo bin eksigí pa Godett ei den. Un tarda masha ku Helmi Wis, defunto ku en pas deskanse, tambe a presentá. Pasobra e tabata den Eilandstraat, pero su hendenan tabata ei fonan. Anto el a mobilisá nan, nos a rondoná Konseho Insular ku masha hopi hende mes. A keda fe atardi, nos a keda debatí, skòrs reunion, krísis den koalishon, diesdos or di anochi, un or di mardugá. En fin, a yega un momento dado ku mi ta vota kontra, ke mi no tin gobièrnu. Nan a negoshá ku mi, ta kòrda Oscar Castillo di No tin modo di hasi, señora Casaber. Señora Casaber intentá pa e gobièrnu keda, pero no tin modo di hasi. Tabata prinsipiel, anto nos ta ta dos miembro di Konseho Insular, bo ta kòrda? Abo ku abo ku Adelbert Royer. Sí. Adelbert Royer ku awe ta fractiemedewerker di MFK den parlamento. Serio? Altamente bisa. Fractiemedewerker. Okay, Nos a reuní e dia anterior te nochi laat. Pa mi splika partido mi punto di bista, nos a bai di akuerdo, el a bai di akuerdo ku nos no por ta pro. Ora di votashon el a vota pro. Pro. Ke mi a bin un divishon, anto ora ke a pasa tabatin impreshon ku ta un divishon ta tin den den ni un paso atras, ku ta tin un liña di pensamentu, ami a vota kontra. Anto ora e kos ya pasa mi di, ah no, sini si nos no por tin un ideologia diskuti un kos den partido no por ta vota pro. E di no, su pastor di misa a papia kuné, el a wòrdu iluminá, anto el a haña un señal di ariba ke tin ku vota pro. Sea, no? En medio di e asuntu ei, gobièrnu a bai kaso. Pasobra ya mi ta tin un gobièrnu armá kaba. E mes no tabata sa. E no tabata sa ku ta tin un gobièrnu armá. Pasobra mm -hmm. por wak un momento dado, bo mester lealtad ideológiko, bo ta mira den politik hende ta bo bula, mi di no, nos ta ban traha riba un koalishon nobo pa nos ban traha riba e alternativanan di lei di konsenso ku Frente Obrero den. Asina Frente Obrero a drenta. Mm -hmm. E problema di autonomia ta sinta ta kiko ta autonomia? E nan, e nan, e nan mi ke nos kana yega, e nan mi ke nos kana yega. Kiko realmente ta autonomia? Pasobra segun ami, al final, tur hende bende di otro manera. Antillas tabata mas autónomo ku Kòrsou awendia ku ta yama su mes autónomo. Es mas, Kòrsou, teritorio insular di Kòrsou tabata mas autónomo ke autónomo ku nos tin. Un ta tin lei di konsenso, no ta tin supervishon, niun dje kos den tur lugá. Anto mi ta bisa señor ei, kua ta e referente históriko di autónomo den Reino? Lokual doktornan a lucha p'e to. Ta nan a bin ku e konsepto di outónomo den Reino huntu ku hulandesnan den nan laboratorionan filosófiko, di siensia hurídiko. Outónomo den Reino ta A, B, C, D, E, F. Anto e outónomo den Reino ku nan a bende nos, ku sí, ku no, ku outónomo den Reino sí, ku lei di konsenso òf no, no ta e outónomo di den Reino inisial di nos historia. A desviá for di dje, a bin ku leinan di konsenso, a krea un supuesto welvaart ku lo no a bini. Pero dikon nos a bai krea e kosnan ei, Nelson? Paso, paso nos tabata negoshá pa un tempu basta largu ku ora bon. No ta 2010 nos a kuminsá negoshá ku Hulanda. Nos a tin sigur un pa dos aña ta negoshando kaba. Ta dikon nos a bai krea tur e konseptonan ei di outonomia? Abo sa? Balkenende tabata premier, el a bini Kòrsou. El a bini Kòrsou, a reuní den e hotel ku tabata Princess Beach, mi ta kòrda, el a kambia asina tantu nòmber, Hazel Lake, mi sa kon e ta yama. Anto el a bini ku e voorstel, bon, nos ta ban paga bosan debe, 5000 miyon, nos ta fia bosan 1.7, bosan ta paga 1.5 por siento di interes, bosan ta drenta outónomo den Reino ku skondele. Sí. Anto si bo sa no hasi ele, nos lo pone presion, nos lo duna largo n'e asuntu, en ta bai mene boso ta kere, ta bin ku kondishonnan stringente. Anto ami a bisa, pasobra ta Prome Minister Emily de Jong tabata negoshando huntu ku Zita Leito, diputado, ta ta ku Antias Balkenende ta su pareu, Emily de Jong ta ta, nan a negoshá, ta tin señora Zuster na noi tambe. Minister di Finanzas, i nan a skohe p'e kaminda di pago di debe, aseptando lei di konsenso, anto a bin e voorstel, nos no por drenta sinigi sin un referendum. Sin un referendum. E referendum a bin na 2010 segun mi. Ah no, 2009 segun mi referendum a bini, anto 2010 a bini e ultimo elekshon di parlamento. I ora ami tabata fel kontra pasobra de kortste weg na Rome semper ta peligroso. E ta peligroso, nan ta paga bo debe pa bo, bo ta keda mara na nan, bo ta krea impreshon ku tur kos ta bon, bo ta bende un produkto ku tin welvaart, kaminda no tin welvaart, ta manipulá ku sifra, bisa ku lo a sobra sèn riba presupuesto, pa hasi kos dushi, señor Doñon a usa e palabra kos dushi, esei no tabata real. Wak amo rati nan, e referendum tabata ocho di april 2005, entende? Nos, e referendum tabata promé. E referendum di kos, sí, korekto. Sí, ocho april 2005. Autónomo de re, korekto. 93 referendum, 2005 tabata referendum. Korekto, 2005 tabata referendum, ami tabata den parlamento den den Consejo Insular di 2006 Sí, sí. bai 2010. No, 2006 bai 2007, bo tin tur razon, ban bek na historia. Ok. Anto durante e periodo ei, nos tabata den Consejo Insular di 2006, referendum a bini, pero nos a disidí ku nos no ta bai apoyá resultado di referendum i nos ta bin ku un plan alternativo na lena di konsenso. Un plan alternativo na lena di konsenso. Pero es ora bo bisa nos, esei ta abo i e otronan ku tabata a ku a na mi yam'el bo tabata huntu ku Frente Obrero ku ku ken mas? Man. Ku man, ok. Un tabata tempu di lista kombiná tambe den tempu ei? No, lista kombiná a bini na 2010. Ok, ok. Pasobra 2010 a bin e fecha pa elekshon, Gobièrnu Sentral kier a eliminá elekshon, pasobra nan a bisa nos ta bira 2010 outónomo den Reino, anto yanüari ta elekshon, pakiko bai pone elekshon gasta energia, anto nos a bin ku e voorstel ku no, nos a ankra nos mes den e lei ku nos konseheronan ku nos mester bai elekshon pa e último Staten di Kòrsou, ke sin ke su seis luna. Den elekshon i para gana elekshon el a gana lista di kambio. Sí, sí. Pero despues señor rei a laga para afó na 2010. Sí, Gerrit gana nochi Schotte para ku mí. Pueblo Soberano. Sí. Awor biniendo bek, estando den Bestuurscollege señor, nos a krea un gobierno nobo, nos a traha un team, nos a traha un team nobo ku tabata konsistí di Caril Monte, Sí. Terry Hernandez, algun otro hende mas pa bai traha un plan alternativo n'e konsepto di par ku ta den oposishon n'e momento ei na nivel insular pero na nivel sentral e gobièrnu Emily de Jong a sigui na nivel insular. I ora a bin ku e plan alternativo a Tende tur sorto di hearing, a bai campaña, bin cu expertonan di comunicacion afo fo'i Brasil, si Frente Obrero Sol p'esey defunto Nelson Monte, a bai eleccion y par a gana eleccion despues di Staten. Pero prome cu esey ta tin Eleccion di Consejo Insular na 2007. 2007, Consejo Insular. Sí, sí. Ke men nos ta den coalicion ku Frente Obrero, a bin eleccion y Frente Obrero Anthony Godett esun ku nos ta ke pa sali fi prison, bin defender causa, ka traha comision ku nos, ku un plan alternativo ku defunto Chichi Jonker tabata asesorá via di su último noticia henter un campaña e defunto Godett a disi di sorry dun'é bida y salú de defunto Chichi Jonker tabata cuestioná Godett a disidí ke ta bay forma gobierno ku Parko Nacional pasobra el a bisa señor ki ta pasa Norbert George ta saka un asiento Henry Luis a saka un asiento Nelson Pierre a saka dos asiento Forsa Kòrsou a saka un asiento e di no ta bay forma ku Wiels, ku Norbert Jot, Eman Fractie, e gobierno no ta stabil, e ta bai forma ora ku par, anto poko poko nan a desvia, el a bai di akuerdo ke si, anto Kòrsou a bira e outónomo den Reino entre komias ku nos tin aki. E tempu ken tabata e primer minister ora ei? Emily Doña Lage. Emily Doña Lage tabata Sí, primer ta minister. nan tabata na poder, nos a saka nan for di nivel insular, nan a keda na nivel sentral. Ke men bo ta yaba ku un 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 bataya nos den Konseho Insular ku un presupuesto den Bestuurscollege. pa informá komunidat, Staten ku su mayoria forte ku nan mayoria di denan ta tin kapital, nan ta tin apoyo di Hulanda, nan haña fondo di Banko Sentral, ke men hasi un kampaña feros, nos ta ku nos uñanan no mester hasi kampaña. E kampaña ei ta tene ke bai Venezuela bai tuma sendal bo sandaks? Asina nan ta bisa, asina nan ta bisa. Ta tin bementi Sint Maarten tambe, seka un tal Francesco, pero ami nunka un drenta avion bai, e bianan ku invita mi digo no, no, ami ta ku ideologia mi ta bezi, mi ta bezi ku borchi ku pankarta. Si pueblo skohe pa si, ya, tin modo di hasi, pero mi ta kere ku tin ku bai. Awor Nelson, kiko abo ta konsiderá di lokual ku nos a haña di outonomia ku bo ta bisa si nos por a negoshá di nobo, por ta nos por a negoshá otro? Bon, eigenlijk no negoshá otro, no negoshá otro. Ami ta kere nos a drenta muchu ansha, nos no tabata prepará ni pa sí ni pa no. Pasobra ta un consultbureau na traha konsepto di Konseho di Minister di Kòrsou, a kopia un tiki di di esun di Antias, leinan, transferensianan di traspaso di poder dje islanan pa Kòrsou no tabata efisiente. Ta tin un desesperashon paso kier a drenta e barku, gruponan finansieronan, bankonan ta ke nan pago, manipulashon di opinion públiko ke men di hals over kòp a drenta Kòrsou outónomo den Reino te ainda ta hals over kòp e kos ta funshoná. Un aparato públiko abultá mester a pasa Trahadónan di Konseho Insular manda nan pa Kòrsou Outónomo, sin Antillas, empleadonan públiko den Antillas mester a merge, ta dos kultura diferente, el a bai muchu anshá, anto no a prepará bon pa drenta outónomo den rento, pa kolmo ku dos baranke piedra den kaminda ku ta e leinan di konsenso. Ok, pero e leinan di konsenso aki ta nos mes a negoshá, nos mes a aseptá nan si? Si, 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 abo ironia ta abo, na 2010 Ora e nonan a gana eleccion, of pa menos nan a forma gobierno, si a gana eleccion, MFK, Soberano, cu man a forma gobierno, prome cos cu nan haci ta drenta avion bay Hulanda, firma leynan di consenso. Sí, sí. Esnan cu a firma leynan di consenso acepte oficial como e gobierno nobo di Corsou, ta gabinete Schotte toch? Ku Charles Cooper, ku Helmi Wiels, defuntu, nan a bai Hulanda, tuma saki plaka, stòg a bin abou. Ke men nan a ehekutá e si, kaminda nan ta no a basá ku ta tin referèndum, a ma proponé pa bin konsulta, ban revisá e resultado, ban negoshá di nobo ku Hulanda, pasobra nos referèndum na Kòrsou no ta bindend. Lei no ta exigi bo cumpli ke referendum, mas bien e ta un consulta, pero e ta mara bo na ejecute. Pero e presion di gruponan, e hansha pa drenta forti, pasobra si bo bisa bo no ke lei di consenso, bo ta crea un tipo di desobediencia Pero wak, civil. loke ta keda mi straño ta no, ku ta mesun grupo ku un par di nochi promé, um, kita man fo'i bo ka, oh, danki Raisa, un par di nochi promé tabata Nan a bisa kontra dje gobièrnu, kontra di tur kos, nan a bòltu aseptá tur lokual ku ta tira riba mesa. Pero kiko nan a hasi robes den dos aña di tempu e ora ei ku ku e kos a a rementá bira asina? Ke men di, anto di mes bo no ke biba den pasado, pero mi ke papia riba e kosnan aki sí pa nos no kometé e fayonan aki atrobe. Nan kabes no tabata den ni outónomo den Reino, ni sini, no, nan kabes tabata poder. Prome Minister Schotten, Financiadornan, Francesco, Loterij basenan na Kòrsou, Kumplimentu ku kompromisonan den kampaña, Mi ke bira Prome Minister, Chauffeur, Oloshi Karo, Jorge Jamaloodin Minister di Finansas, Ko apurá, telefòn ta bai, telefòn ta bin, ta yama di Sint Maarten, hende di Kòrsou ku a pone plaka di kampaña, nan duna Gerrit Schotten ni ora ni porta. Ni ora ni porta e no por Ama haci komprende ku trabou, dia pasobra el a diesun, compromete dia, su mes. Abrir? ma komprende ku dia diesun di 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 oktober ya tabata tin ex primer ministernan na su porta di kas, mi ainda ta kaba pa asuntunan di di hospital nobo e tempo ei. Korekto, ke men di ta tin un business deal ku nan ta tin ku nes mes ku Autónomo de Reino. A vries tuma sak di plaka, anto Scott ta mantene un relashon ku Hulanda transparente, el a bai di akuerdo ku nan, despues Problemanan di spekulashon, akusashon di korupshon. El a bai Hulanda, el a aseptá rapòrt pa Rosenmöller bin traha un rapòrt di transparensia miéntras Hulanda tabata wak i sierto partidonan, gruponan tabata wak su movishonnan ku finansiadónan di kampaña. Pasobra awor ku Kòrsou a bira outónomo den Reino, esnan ku a lucha pa outónomo den Reino ku lei di konsenso a gana elekshon bai oposishon. Bo ta imaginá bo? Bo ta imaginá bo? Ku tur e bankeronan, ku tur e kapitalnan a hincha plaka den kampaña, Helmin Wiels, ku bon por a kontrolá tòl, Charles Cooper e bandanan, ku Scott den Forte koki tur problema grandi. Anto ora nan a yag riba nan, nan a studia nan, en bes di nan bai base, traha riba Autónoma di Reino, hasi e trabou ku nan a primintí ku pueblo, nan a bin hasi nan kos, anto nan kos a hiba nos na enkarselamentu di Scott, bashamentu di gobièrnu abou, Dindi Rosier, ku Cleopa saka stekker, gobièrnu a kai. Awor ironia ta, Scott a bai será, su partido a bai elekshon, despues ku Scott a será gana elekshon. Gana elekshon. Awor, Nelson, tin un punto mas ku mi ke Bolbe gana elekshon. Tin un punto mas ku mi ke para ketu riba dje den den e asuntu di outonomia aki. Kiko por ta motibu ku ningun di nos eks prome ministernan den outonomia ta keda den politika? Schotte no ta den politica activo. Um, um, ken mes un cabin despues? Stanley, Stanley Betrian no ta den politica activo. Daniel Hodge no ta den politica activo. Ivar Asjes no ta den politica activo. Ben Whiteman no ta den politica activo. Um, Eugène Rhuggenaath, Hensley Koeiman. Kiko ta pasa ku niun di nos prome ministernan ku sinta no ta keda activo den politica? Tin un kos ku pa ami ta trigger mi den autonomia aki. Bo sa ki ta pasa? Voto tambe ta un papel no. Ben Whiteman no por ta primer minister, el tin voto. Asjes a kue su kaminda, e no ta tin e voto. Ke men politiek pa primer minister nan ta bo ta den gobierno, bo ta primer minister, ora bo primer minister mas, minimo, maximo bo ta bai Staten. Entonces si bo no bai Staten bo ta fo'i politiek. Pasobra politik na Kòrsou ta funshon. Sobrá ta melo por nan ta den garoshi, den direktiva un interesante. Te esnan ku ta minister, ku miembro di parlamento, nan ta politik. Si bo no ta den Staten, si bo no ta den Fòrti, bo por bien lubidá. Bo ta keda un liber pensadó i nos tin e tendensia tambe, bo m'a kumpli ku mi funshon, mi ta bai dèk. Ta mi ta e úniko polítiko Ex politico mi kere mi ta politico ainda tambe pasobra ta den bueta. Mi tin diesinku aña ku mi a sali fe na straat. Diesinku aña ku mi a sali for parlamento te ainda na e pone holandés mi ta ouwe hoer ke tu bai. No tin otro palabra. Ke mente niun ta hasié nan tin miedu, nan tin enemigu, nan tin debe, nan tin manteka, nos ta liber. Mi ta duna opinion, bai yama mi, nos ta bezig. Mañan tin análisis, nos ta man kuminsá ku masterclass ke ama keda aktivo. Niun otro. Niun otro. Anke nos tin, anke nos tin un palabrashon hopi bon i kla entre ami ku bo ku dia bo subi un lista bèk, ami no No, ta si, sostiene bo mas ku bo kandidat. En ta bai tumu lugá mas. En ta bai tumu lugá. Mi tin 71 aña, mi no ta mira draagvlak. E kos a bira muchu komersial i tin sierto kosnan den na bo edat bo ke kabia hasi nan Pa bo bai trankil, laga sobrena nan atras trankil, bo mester kuida bo salú, 71 ai, un ta muchu chikimitá mas, pero mi tin energia di semper, bo mester sintié, bo mester mir'é, ku mi movishon, ku mi bala, ku mi kona, ke mi tin hopi energia, mi ta hasi deporte, mi ta kome bon, mi ta sintá den kushina di mi kas aki, di un apartamento na Medellin, ke men di mi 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 por yuda pensa, pero no no in niun dje partidonan ai mi ta profetisa ku niun su puntonan di bista den sentido ideologiko. Mi ta mira ku nan tin ideologia, un tin un media la plan, ke men di bai pusha garoshi, bai mata mi kupo na Kòrsou, bai kampaña, paña un asiento, bai subi brug baha, subi brug baha, bai McDonald, bai bai The Fles, bai Greenhouse, no. Ta prefera keda kaminda aki. Awor tin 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 kòrdá mi un kos di Greenhouse aki ratu. Sè. Tin tin kosnan ku ami ta bisa ku segun ami na 2010 nos no a premira ku nan lo be kani nan. Nos a sinta awor ku por ehèmpel 18 sinku aña ku nos fondo di AOV ta un desaster i tur nos tur sa unda nos ta para einan. Nos a sinta tambe ku turismo a bira un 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 mina di oro, nos no a premira na 2010 p'esei. Nos no a premira ku nos refineria lo a sera. Nos no a premira ku Aqualectra lo tin un maneho desastroso ku te hasta bientu ta pone ku koriente ta kai afó na Kòrsou. Tin, nos no a premira ku nos enseñansa lo a kai den un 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 debakel asina grandi ku eigenlijk awor aki nos ta buskando moda pa wak. Segun mi awor tin hasta un grupo na Malta ka bai bai anteayer ei nan mester a bia pa Malta, komunidat di Kòrsou no sa, ami na Hulanda kinan si sa, mi no sa dikon, pero nos no a premira e kosnan aki, ta nifiká ku nos no ta traha goberná a base di un plan, nos ta goberná a base di lokual ku esun ku sinta ta deseá, lokual ku esun ku sinta ta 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 kere ku e kos aki mi ta hisa benta òf mi ta robes. Bo tin rason, nos ta gamble den nos pais. Nos tin un mentalidad di politiconan gambledor. Tirador di pará, mi ke mente tirador di pará no hòrta paso. Bo por bai akus'é hende di hòrta, bo tin prueba riba nan, tin práktika nan koruptivo, pero nan no ta plania, no tin programa di gobernashon, no tin sufisiente hende den e partidonan, nan no ta organisá, nan no tin vishon, ta komersial nan ta bira. Bo ta mira último kampaña ta pur komersio. Bende produkto, franel, pechi, hake, otro nan a bin ta kos serio, esun ta bin un kampaña, esun ka bin ku koi obe, ke men konan chikitu ku ora bo analisá nan ta un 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 angua riba un bo riba un bòshi ilu. No tin un vishon, no tin un plan, no ta forma hende, no tin kapasitashon, no tin demotivashon den aparato públiko, no tin media un plan, no tin pronóstiko, ta manipulashon den to pueblo ta mira politik kampaña komo un folklor, komo un basilon, nos ta hari, ata nos ku un gobièrnu aki ku diestres asiento ku no a presentá un vishon kla, raspá, diáfano, transparente, bo dice ban debatí riba dje pasobra no tin hende pa debatí, no tin politik, parlamento ta drumi, nan haña diestres asiento, nan mester hende, bo no tin sufisiente hende den partido, ta ámtenar bo tin ku bai pone pa bira miembro di gabinet, ke men no tin un plan, no tin un energia, no tin liderazgo, no tin Rivera Peters, no tin Don Martina, no tin Ronchi Isa, e generashon ei no t'ei mas i nos tin pek pisa komo primer minister ku no tabata Rhuggenaath, liberal a hasi su best, pueblo a rechasá, bo tin Girigori ku ta abogado pero kende a kos ta yega. No tin un kos serio pasobra nos ta drai riba gamblemente, riba suerte. Turismo a krese, Refineria sera ta bin un kos a bèt. Nos ta man paga oumento di penshun di bes ku tax, tur e tax. I nos ta hunga, hunga aki, hunga allá, anto nos ta survive pasobra ademas di esei nos ekonomia ta drai no basá riba hende ku ta hasi negoshi ilegal. Nos ekonomia ta drai pa mas ku 50% segun ami riba plaka pretu, riba lavamentu di plaka, riba droga, riba estafa, esei nos ekonomia ta drai. Bo ta mira outonan den kaye ei, si e turismo ta produsi sèn, pero e largo klaso ta keda largo klaso. E Awor, kria awor, bo ta, bo ta bisa un kos i nanan, pero den kampaña, aw- e esaki a wòrdu presentá asi, eh? Di e programa Wòrdu di gobernashon presentá. a wòrdu presentá. Un programa di gobernashon ta resultado di un vishon ku bo ta tin. Sí. Dòkter ta laga bo hasi tèst, bo sanger, bo preshon, ke tal, ke ta bes, anto en base dje ta daba un programa di atendementu ku e problema. Nos problema ta diagnóstiko. Mi por bin ku yen programa visionnan abstracto, mi ta bisa esaki ta partido ta bin ku programa di gobernashon pasobra ta un rekisito di ultimo ora nan ta present'é. Ami E ta un ami kos ta otro serio. kos ki koi. Mi tin otro kos ki koi. Mi ta mi ta reta anto den e kaso ki mi a kohe ehempel di MFK pasobra nan ta den gobièrnu. Mi ta reta kalku miembro di nan ba un debate ku mi riba nan programa di gobernashon. Pasobra ami si a les'é. Ami a les'é asina bon te ku mi a yega di duna un opinion e kos aki un par di bia, te ku mi a mira e kapitulo di nation building aden ku ta un kos ku den oposishon ora Asha a presenta nation building, MFK ku Gerrit Schotte a bati e kibr'é. Ok. Pero nan ke den nan programa di gobernashon awor aki, Imaginabo. ta bai kampaña, pero e hendenan ku ta den e partido awor aki no sa mes, ku mi por tuma nan na malu. Cosa ki ta pasa, un, nan ta siya pa malo tampoco. No, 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 Pasobra no, un no, tin esei ta berdad. demanda den opinion público pa e líder presentá su visión. E, Sí. e, nan ke paga corriente pa nan, nan ke calci bai fiesta, nan ke franela, nan ke pechi. Entonces esnan ku ta pensa ta evitá di partisipá pasobra ta bin vengansa, nan ta bisa bo ta persiguí nan, nan ke sa dje kos i politika bai bira un kos di un grupito di hende ku ta hasi farándula. Ke men di, Ok, pa di no ta nan. asuntu di MFK so, ta un asuntu di hele linia, algun mas ku otro ta praktiká politika populista. Nan ta bisa ku MFK ta populista, tur ta populista. Si, pa Tur di ta nan, bin anto, pa, pa primintí di nan, kos pa ku di nan nan. por kumpli kuné. Pa di nan, por cierto, e sobrá partidonan tambe m'a lesa nan programa di gobernacion, dus mi por debatí cu nan tambe. Pero bo ta menciona cu e hendenan bisa cu saber, nan ta hala atras, nan no ta interesá mas den e cos cu yama politica. Ami ta tin e suerte cu ku den inisio di mi karera 30 aña pasá, mi por a bati na bo porta, kai sinta na bo balkon i kas, abo komo sosiólogo, komo hefe di redakshon di La Prensa, mi por a kai sinta, skucha, studia serka bo, mi por a kòmbersá ku un Valeska Diaz e tempu ei, ku un un Lilo, ku hendenan ku ta tin mas saber, anto asina a krea konosementu. Ken awe Ken awe ta kompartí e konosementu aki ku esnan mas hóben? Mi ta mirando algun parlamentario hóben, mi ta mirando algun parlamentario nobo o medewerkernan riba Facebook ta hasi poko kos ku polítikamente un tin un tin nada den e koi, un tin nada pa Kòrsou den e koi. Ken ta komuniká, ken ta duna siñansa na e hóbennan aki? Abo a kuminsá ku masterclass, anto nan mi bis'é na bos altu ki nan shonnan, solo so ta bai altu por nada. Nelson su master Exactamente, class bo sigui por pasobra gasto. ku Nelson tin un tin subsidio, un tin un tin plaka pa por paga ami tambe pa nos por sigui ke kosi. Claro, Pero claro. ke si ta No siele? paga bo eigenlijk, ke men bo tin bo gasto nan pa pone riba Sí, Facebook, so bo no pa gana sen, no plaka. gana sen, nos ta bisa ku hobby. Sí, Anto sí. ken ta hasi hobby menor? Kita pasa? E kos ta kuminsá na kas den e partidonan polítiko. Nan no ta partido polítiko. Nan ta agensianan di publisidat. Kua kua ta e último bia ku direktiva di Partido Nashonal òf par òf man òf pena reuní? Ora nan reuní ta pa wak ku nan a keda ku debe di kampaña, ku ken ta saka komunikado, sedanan será, no tin formashon, no tin kapasitashon, no tin studiedienst, no tin nada pasobra e pueblo no ta pidi nunca kon ai no. Sí. Na momento ku tin un masa krítiko ta eksigí liderazgo fuerte ku kontenido, anto e partido no ta move. E partidonan Anto Anto laga mi bisa esaki, Nelson, pa mi, pa mi, pa mi, pa mi sekundá loke bo ta bisa. Niun hende no bisa mi ku no. Niun hende no bisa mi ku no bisa Nelson ku no, pasobra den WhatsApp group di MFK e diskushon aki a tuma lugá ora ku un di un un inisiador di MFK a bisa ku ey nos no tene nada di informashon ta ki ta pasando. Pa bo komprendé kon e sistema ta funshoná. Anto mi ta bolbe bisa, no ta pasobra ta MFK, pero tur partido e kos aki ta tuma lugá. Resientemente, nan mi bai otro un partido, seri di par. Bo a mira ke pasa den poko dia na den seri di par? No, mi sa mes. Bo no a mira nan mi wak si mi por ñeki na nan. Anto, no ta nada robes, pasobra e partido tin ku paga, mi ta imaginá ku e tin ku paga su sede òf e tin ku paga kiko ta. Pero den seri di par, Nan a pone beslag? No, esaki a tuma lugar recientemente, wak. Wak. Pa mi suerte, mi sa di con mi tin un mente cu ta corda. Bo tin un mente prodigioso, bo ta sano. Bo ta sano ta asina. Come back. Rico, rico, rico. Sí, one road. Ke mente na ke me pone les di salsa den serie di partido ya, fe. Bo ta komo di ki mi mente ku bo yori bo no tin interes paso enan ku ta pensa manera antes bo ta ta defunto Cedric Eisen, Ronnie Caceres, Don Martina, Roy Marques nos tabata un grupo di mi tabata miembro aktivo di man den añanan ochenta ku mi yega Kòrsou nos a tin un grupo multidisiplinario ta tin un Bully van Leeuwen defunto ku tabata sekretario di Conseho di Minister tabata funciona. Bo ta tin intelectual rumannan bakhuis. Nos tabata traha strategianan ideologico, formacion, capacitacion internacional socialista tabata participa na dje, ta tin contacto cu esnan Aruba, Boneiru, Ramosito Boy, un parlamento, pero e con e tur a caba pasobra e cos a bira facil no. El a bira facil, bo ta politico, bo tin un guy Ku ta hala un par di voto, bo ta manda riba lista, bo ta trommel op bo hendenan, bo tin semper kampaña, bo ta gana elekshon. Hopi Anto hende ta puntra kaminda kon kaminda ku MFK. nos tin, wak, nos tin un generashon nobo, no? Laga mi usa un par di nòmber un rato. Nos tin un generashon di relevo ku ami realmente ta kere ku tin ku tin un lus un kaminda. E kabayero Jason Jason Fullink. Si, e ta e ta kapas. Um, Lon Mutueel den su Tambe ta desaroyo kapas. ora aki. Um, um, Ijeir Monte ku ta parlamentario nobo nobo, ku fresku fresku, komete yen fout den e par di dianan den parlamento aki, pero su deseo, su gana di mi, Jael Plet. Sí. Ke men nos tin un grupo di hoben ku ta ku ta in the making ku si nan haña e guia nesesario, manera un Plet por ehèmpel a haña den partido man, Mi ta kere ku nos ta yega, Nelson. Pero ken ta be guia nan? Ken ta dispuesto na hinka energia ku aba hinka den ami sinta den bo balkon i kas? Pero, pero e, e fenomeno ta ku ta un hende so por logra. Bo mester tin un partido, un movimento, bo mester tin statuten, bo mester tin partisipashon, bo tin ku bai bario. Nan ta riba show, esenario politiko, saka un komunikado, papia na radio, anto nos ta evaluá nan. Ke mester un tipo di farándula ta. Ta manera ta kantantenan ta ku músiko. Nan ta papia ken to partido un ta reuní, direktiva ta reuní, hendenan di antes, awor aki ta un dje sobrebibientenan polítiko, un Kenneth Gijsbertha, Dennis Evert ta den direktiva di Nashonal, Dirty Lucia, pero un tin e forsa, un tin e motivashon polítiko, e dedikashon ku nos ta stima polítika ku nos, un tin un defuntu Nelson Monte mas, ke bo tin hendenan klave ku tabata harma e kosnan, mi no Anthony Godett, un politik dier, un Etienne Eis, independientemente nan ideologia, bo ta bisa un tin e motivashon i mas, pasobra e hubentut ya no ta interesá ta tatuahe ku prent kiko, ku internet, ku inteligensia artifisial, anto esei ta peligroso pasobra esei ta krea violensia pasobra si bo no ta kere den politik, anto politik no ta inspirá bo, bo ta kue bo mes kaminda. Esei ta Nos pasando. forma di hasi politika aktualmente bira un forma di hasi bullying pa ku otro. Nos a Si bira un tenta forma di otro, pest mane otro. Miami tin un análisis ku ta papia riba e kos, ban sera kabes, Susi tin kapasidat, Girigori, ma papia hasta di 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 Gibi Doran ku ta un hòmber ku ta den farándula, den muzik, den kultura, den arte, e por aportá na minister di enseñansa. Ruisando Sánchez ta minister di ekonomia, e por papia ku Medelòfnan, kordiná sierto konan pa bienestar di pais, pero no, ta drumi ta drumi den Bo stad, ta, ta bo bes ta, en anto kuando bo tin ta, reunion. Ba menciona un par di nomber, laga mi bisa bo, tin un Ramon Young no, cu ta un homber cu ami ta haci cos cu yama computer aki, skibi un articulo, mi ta bis'é publicamente, no tin un hende mas fast cu Ramon pa ami den historia cu mi a traha cun'é den prensa cu ta haci e trabou ey. Ke men bo tin hende cu por haci e trabou, e Bo tiene diferente cu pastor, trabounan. nan mester Bo apoyo, nan bo mester tin sosten, den nan mester den MFK instrumento. bo tin un señora Maria Anita cu ta un ambtenaar mil aña, ke men e conoce e aparato, e sa con e ta funciona. Bo tin un Sevaney Doorn ku anke ta den su ultimo rondo manera e mes ta bisa, Bosnan yuda mi konvensé pa kere un tiki mas, pero no ta nada. Wala, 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 mi ta ku awa, wala, ta bin un bek un Bon, minuut. bon, bon. Bosnan yuda mi konvensé pa kere un tiki mas, pero bo tin hendenan den politika aktivo ku realmente por hasi, por yuda trese un kambio. Pero lastimamente mi no ta mira nan ta kue e batuta tene bisa ok, nos ta ban primi riba e ke. Bo tin un Dave Seferina ku ta lider di frakshon di MFK. Mi tin un apresio inmenso pa Dave Seferina. Dikon? Paso ora ku nos por tin un diferensia di opinion, pero ora mi ku Dave yama otro ta manera ku ta nada un pasa, ke mi nos por kombersá masha normal riba tur lokual ku tin di ber ku politika, entrevistá tur manera sin tin ningun guera. E por tuma e critica masha normal. Writer Polanco den MFK tuma un critica manera nada un pasa. Pero toch un caminda nos ta manera cu solamente mester tin guera, mester tin Oké. guera, mester tin guera. Ma te hasta bisa Nelson ayera, na mi, na mi conta e cos aki, ayera mi ta bisa un hende cu mi cu bo ta hopi bon cune, mi bisa su nomber awor aki, el a yama mi, di cu mi, oh, bo mira kende kende den grupo ta ataca mi, kiko kiko, nchi dia nan, mi di cune, ey, bo, dicon bo escoho semper bay ta pa confrontacion? Dikon bo no ta skohe pa kon telefòn yama hende bisa e mi pensamentu riba outonomia ta asina aki. Mi ta mira asini paso tal kos, tal kos, tal kos. Dikon bo ta ataká mi riba dje siendo ku ta mi pensamentu? Esei tambe ta un forma di hasi el'e. Pero nos ta kon ketu bai nos ke bai konfrontashon ku otro, konfrontashon. Nos ke mira sanger di otro manera Alison Manuel ta bisa. Pasobra ta esei e pueblo ta gusta. A siña e pueblo ku ta esei ta politica, anto tur hende ta sai, mi ta ke esaki, mi ta ke otro. Pero tur hende ta preocupa asi, no? Tin un preocupacion colectivo den comunidad, ki ta pasando, ki ta bay pasa. Mi ta supone, ami no ke ta den sapato di lider di pais, señor Bigby, mi ke ta den su sapato. E preshonnan ta enorme, bo no tin sufisiente hende pa traha, bo tin ku atendé diferente kos, bo tin hendenan nobo den politik, bo tin ku guia nan, bo tin ku siña nan, bo tin ku wak kon bo ta hasié, bo mester ekspertonan pa traha programa pa bo, tin konseho ta kobra kuarenta, sinkuenta mil florin pa luna, tin ku bo por konfia, tin bo por konfia, kimente e spiritu di divishon ei di compleho di di ki mi tin ku hasi anto e anto prensa ta riba nan tur e ta papia na radio saka komunikado e dia ta saka un komunikado ta ta tantu dia nan entrevistamo na radio bo ta den show anto esun ku hasi show mihó ta haña voto achi den kapital e ta bai anto ora ei nos pais por sigui asina. Awo, Anto mi awo. ta papiando di MFK exclusivo, mi ta papiando No, di no. grote linie. Sí. A mi ta respetá ku nan tin 41 mil voto, tin kosnan ku nan a hasi i hendenan no ke par ku mal den gobièrnu. Nan a kansa ke modelo, anto hendenan aki tin un preshon hopi grandi riba nan, no. Ta nan soort den Awor, gobièrnu. unda bo ta mira Kòrsou aki? Unda bo ta mira Kòrsou aki 15 aña? Unda, unda abo lo, si bo tin ku soña un ratu, lo bo tin 86 aña duru duru riba bo pianan mandando análisis ainda pa mi. Unda bo ta mira Kòrsou aki 15 aña? Prome ku bo kontestá un saludo pa mi suegra. Mama, un saludo pa bo. Kontá ku bo. Mi ta kontentu di mira bo online aki nanan. Bisa mi, Nelson. E e kos ku ta, si e kos ta manera ta aki, entonces esaki ta e e produkto ku nos ta bay desaroyá, ayo Kòrsou, ayo, ayo. Si no bini liderazgo nobo, si no bini seriedad, si no bini ponementu di pia abou, si no konsientisá nos pueblo, si nos no forma nos hendenan, si nos no drecha nos enseñansa, mi no ta mir'é. Bo sa unda ami ta mira ku si nos no hasi kambionan aki nos ta aki diesinku aña? Mi ta kere nos lo bira, ori si nos lo bira kolonia. Sorry, si nos Ami ta kere promé ku 5 aña mes. Esaki ta, segun mi esaki ta último Pepsi Cola den woestijn ku komunidat ta bay duna politiek Willemstad un chèns. Pasobra ki ta pasa a a vota pa MFK na 2021 huntu ku Nashonal a kohe 13 asiento ke mi a vota pa Nashonal, vota pa MFK pa tene par ku man afó. Esei pueblo hasi. Sí. Awor ki nan di no, nos ta laga Nacional afó tambe, nos ta vota pa MFK. Masalmente. Ke men de partidonan di oposishon aki no. Mi ta mira nan bay logra masha kos den e próksimo prosesonan polítiko. Sea ta bin un kos nobo, MFK bay atras na 15,000 voto, ainda el a gana elekshon. Ora bo MFK saka 23 mil voto, e mesun kantidat di votonan ku el a saka na 2021. Mas 18 di Silvani. Ken bo tin MFK ku Silvani, Silvani ku MFK. Anto ora mi no ta mira algu nobo ta bai bini i ami ta pone mal na mi kurason pa pa e gobièrnu aki. Dikon? E preshon riba nan ta enorme. Bo no tin hende sufisiente, bo tin ku pone komisarisnan, bo tin ku pone nan den bestuur di stichtingnan, bo mester konseheronan, bo mester PR, bo tin ku monitor asuntu di Venezuela, refereria un abri, ke e preshon ta enorme anto hendenan no ta interesá den drecha pais, ke e komun di hende, nan ta make a living, kumpra number, wak ken ta sali, pek bisa bai bai varios canal a dal un beter cu nan e otro un ta den su den su club di misa su tempel ta reza haci oracion esun ta bai peluqueria esun ta minister en sa unda cu e aparato publico ineficiente ta un problema serio p'esei mi ta kere mester pone interes partidista un banda nos tin un gobierno gabinete Pisas te tin pa cuater aña mi ta mira otro cos pasa mi ta kere ta bin un division ke men no mester pone tur nos cabes na Esaki ta e resultado di elekshon pa MFK resientemente, 41.654 voto. Mi ta kere ta den pantaya ora aki si. 11.583 Pisas, anto 18.264. Pisas a bai atras na voto. Si, Pisas a bai atras na voto. MFK den su totalidat ta haña mas voto. Si nos kita Silvania afó, tambe MFK lo sa gana elekshon. Si bo kita 18.000 votonan, MFK lo gana elekshon tambe. Ke men di MFK ta duro duro es als politieke partij. Elekshon anterior MFK tabata tin 23.554 voto, di kual Pisas tabatin 16.912 voto. El a bai atras ku 5.000, pero MFK sin Silvania ku e 23.000 voto meskos. Meskos, pasobra Cooper a haña voto, mas Seveney-Door a haña voto, Hato a haña voto, kmi hendenan ku ta den funshon a kampaña voto. Kmi si nos kita 18.000 nan di Silvani, MFK la gana elekshon tòg. Pasobra e votonan ku ku Pik Bisa pèrdè a keda den MFK. Nan bai otro kaminda. Pero esnan e 18.000 no. Pik Bisa a wak e koki bon. Pa ami, e politikonan ku tin nos kultura dor en dor, nos sikologia, nos antropologia yama MFK. Nan ta draai hende nan manera nan ke, nan sa kiko hende nan ke, Nan sa nan kultura, nan emoshon, nan ta drai ku nan. Bo ta mira Silvania ta drai riba nan. Un bek e ta bin ku un plan pa pago di penshun. E ta bai ini ku un kos di un otro, e ta sali afó. E ta sali afó pasobra hendenan ta asina kansá di e sistema bieu di par ku man ku nan no ke tende dje kos ei. Anto nan ta nan nivel di toleransia pa ku MFK ta hopi haltu. Nan ta tolerá p'e, nan ta tolerá Silvani, nan a vota p'e, nan ta mira ku Cooper ta asfaltá. Ke men e tiki kosnan ku nan a hasi, e komunidat ta konsiderá nan hasi muchu mas. Ekonomia a krese konsidentalmente, Luisandro a traha trabou, e turismo a krese. Ke men tur kos ta na nan fabor, tin un ola. Pero awor E realidat ta, mester goberná, mester atendé pobresa, inflashon, ki ta basa ku refineria, ki ta basa ku e tereno. E kos ta serio, bo tin problema ku Venezuela ke men di bo no por improvisá mas, pueblo no a bai mandato, de mesun pueblo ta no a mandato, e ta saka stèka laga bo kai koe a pasa un historia, pero 41 mil voto, nan tin ku bai atras ku 18 mil, ku 20 mil pa nan pèrdè elekshon. Pa Mi nan ta mira pèrdè. nan aki 4 aña, si nada partikular pasa, MFK ta na poder 8, 12 aña mas. Si Abo ta nada, kere ku awe elekshon ta nan a bolbe gana. Abo ta kere ku refineria lo abri un dia bèk na Kòrsou? Mi no ta kere, mi no ta kere. Por ta bo bin sierto aktividatnan, prosesamentu, almasenahe, e invershon den refineria ta un par di mil miyon dòler, mínimo 1500 miyon dòler. Un tin un multinashonal ègt interesá pa bin invertí tantu plaka asina den un refineria kaminda ta kuestioná petroli, polushon. Mi no ta mir'é. A hasi nan bèst, mi no por gaña. Ta tin foutnan asi, mi ta kere nan hasi nan bèst. Defuntu Herman Mesje tabata presidente di komishon, mi no por pensa nada malu di dje, mi a traha kuné, el a hasi su bèst, nos a kòmbersá hopi riba e tema. E ta bisa bo ku e ta bisa mi, Dios dun'é deskanso eterno, pasobra ta un hòmber sabí brai, ke no ta mira multinashonalnan interesá. Anto bo tin ku bai wak tòg, pasobra bo tin e preshon pa kupi trabou, mantené kupi trabou, e kos ta pone un preshon riba bo, bo ta yama ta negoshá ku Jan en iedereen, pero e mes no tabata mira te ku algun luna pasá den su enfermedat nos a kòmbersá di ku e ta mira posibilidat pa un operador a korto plaso pa refineria, mientras mas tarda, mas haltu e invershon ta. Sí, anto ami ta keda kòrda nos hendenan bèk, anto ta un kos ku mi ta kòrd'el kontinuamente ku señor Fer awe durante miró e tempu ai a bisa bon kla den un reunion ku ta tin na Staten, hou mi ta goed rato, 2017, 18 nan, el a bisa ku e roestbak ei e no ta mira el a funshoná mas, anto ami a keda kòrda e palabra ei semper bai, mi a bis'é mes den un entrevista tambe kinanan. E palabra ei pa mi tabata kla, fidji di mi ta sa ku refineria ta bira pasé stashon. Lastimamente si ku nos ta bisa e pueblo kos tet manera ta. Awor nos turismo a krese, bo a menshoná Lisandro Sencho, ami ta wak mas leu. Steven Martina, ma ma bai San Domingo ku Steven Martina, ma mira kon el a funshoná komo minister di ekonomia, despues Gisela pasa un ratu. Tur esakinan den un pakete un ekonomia òf turismo krese, pero un kos ku na mi parti ketu na dje ku abo a menshoná hopi bia den bo analisisnan, Menki tambe, Nos no ta prepará, Nelson, p'e kresementu di turismo aki. Nos ta prepará pa nos infrastruktura, nos akualektra, nos sistema di koriente, nos sistema di awa, nos sistema di hiba mucha skol, e tráfiko ku ta pega. Tur e Charles Cooper por kana asfaltá kaya tur kaminda. Nos a mir'é ku Anthony Godett i Charles Cooper komo diputado. Marka mi palabra, aki 5 pa 6 aña nos ta bolekeo Kòrsou ta tuna buraku pasobra nos tin hopi outo pa infrastruktura ku nos tin, anto nos ta nos tin nos ta importando turismo bai gol. Nos no tin infrastruktura pa sigui wanta mas turismo. Nos no ta planea, nos ta improvisá, nos ta gamble ku futuro, pasobra e nan ta sèn ke mas nan tin sèn bai snèn ku dominó, bai wak muhé den skalo e nan den general. Anto e hòmber serio, responsabel, ku ta keda su kas ta wak televishon, e ta mete ke koi, e ta wak su hipotek, e ta mira un tin aliento, un tin motivashon, e masa ta hustle ki hustle ya, muchanan ta tira atrako, esun nan a mata esun, esun a mata hende, bo tin un lider di un grupo kriminal ku a wòrdu sentensiá levenslang den un isla chikitu asina ku tantu asesinato ku kosnan ei. Lo bin un lider na su lugá pasobra e grupo ta sigui, mi ta suponé, no ta hasi nada, minister di hustisia no tin instrumentonan sufisiente, e no ta komprondé, por ta e ta komprondé, no tin hende, ministerio públiko, nos ta den un proseso di dekadensia, p'esei mi ta pone mi man na kurason i mi ta mi tin medelijden, mi tin kompashon pa esnan den fòrti aki, pasobra den nan tin hende nèchi, señora Charetti ta hende di bon, e señor di BPD, e mucha hòmber Medelof, tin hendenan ka lanta den bon kas, ka lucha, ka bai dilanti, señor Pek Pis, un hòmber di futbòl, pero E ta sufisiente bo ta bon hende, bo ta honesto, bo ta transparente. Bo mester un team, bo mester un vision, monta hende den campaña, tur hende ta bini den partido, porque campaña ta ora bo yega na poder, tur ke bira comisaris, tur tin yu, tur tin un primo, tur ke ta den NV, tur ke ta den Koppelbaas. Ke men un tin un cultura di desaroyo, di progreso. Anto e tipo hende no ta dje critico ei. Nan ta critico kiko nan e ta bon un cerbes, un limonada, un wega dominó, Un chèns di biaha ku minister bai keiru, ai m'a topa ku Pek Pisa, ke mi e kultura di folklore ei, anto nos no tin sentido di urgensia, nos no mira e problemanan di pobresa ku nos tin. Gobièrnu sa, SOE mester por sa, nan tin e sifranan, mester blòki pa traha kas, mester presupuesto, hospital, CFT ta bisa ku e e e sèn no ta yega, e e bo produkto interno bruto kasi dieskuater di sinku por siento bai pa kubri salú, hende ta bin Colombia pa dòkter, mi ta hopi problema tin, anto mi ta kere yamada mester ta pa politik Buenos Aires, no importa gobièrnu, MFK, oposishon, Sektor biba sinta huntu kabes freu, kita kolónan di partido, ban wak kiko huntu nos por hasi, yama eks prome ministernan, Maria Libella ke yuda pensa, yama Asjes, yama Ben Whiteman, ki bon sa hasi, yama Ruggengraat, ban papia, yama Ribela Peters, yama hendenan gurunan den politika, Dennis Sever den finansa, bo tin bo tin Luis ke ta bon di finansa, Papia traha un plan nashonal anto bo ta trese alivio, bo ta haña komunidat na bo fabor. Pero snigi Nos tin no ta kere. Nos tin un kantidat di proyekto interesante, importante pa nos finalisá ku den último diesinku aña aki segun mi a hit rèkòrtnan di hoofdpijn dossier, pa mi yam'el asina, manera nos nos ta konosé. Por ehèmpel, un di nan ta hospital nobo, ora nos a kuminsá krea esaki, na mi na mi pensa ratu lié, hospital nobo tabata un di nan, yuda un ratu, nos ta tin asuntunan di edifisio pa gobièrnu ku tambe tabata dolor di kabes. Nos a tin un famoso kek nobo den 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 formashon di gobièrnu. Ya un hende ta bai ku su asiento, anto pa e forma un gobièrnu e ta bisa bo ku e mester e mester lanta un fundashon pa atendé ku kosnan sosial. Bo ta kòrda e kos di FDRS? Claro, claro, nan ta Tabata basa tin. negoshi tambe. Sí, sí, da igual, da igual, da igual. Da igual, si bo ta Business yendo. deal. Ate aki, nunka mas nos a tende algo di esaki. SOB a investigá uso di fondonan, no, esaki ta hospital. Sí. Mi ta tin un di un di FDRS tambe, pero e tambe tabata kosnan ku novumnan ku nos a krea den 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 politiek, den folklor, den negoshi poli e negoshi politiko. A teki, SOB. Bo ta kòrda kos ei? Ta masha bieu e kos ei ta. Diesdos aña pasa kaba. Sí, al Nada final mi nada afó. ta bin afó. Jardín ku ken, ku ken manda consulta Sí, si. nos a tin minister ke di finansa ke asina komo minister di finansa kaba sali dje nan bai traha pa consulta si ke mes a duna trabou. Nos tin Bai minister di Banco finansa Central, sali aktualmente. bai Banco di Caribe. Sí, aktual minister ku tabata traha na na belastingkantoor, despues nan ta bisa ku nan a kit'é pakiko, despues yu no sa ta pakiko, al final e kos ta nos tin poko novum formal den politik den ultimo diesinku añanan aki, Nelson. Kon nan Ta ku increíbel, nan ta nan increíbel. nan mi kulpa bo un rato, kon nan ku abo no a siña Sí. mi ruman. Ah. Bo comprende? Si no sa uno con e sali. Boy, e ta e cultura cu tin, no? Enen ta tur ta hustle. Nos tin cultura di hustle, hustle, hustle. Auto grandi, ken tin dachi, ken tin bachi. Anto e gai den bar ta wak bo bini, e ta yuda bay tira traco. Hustle, gamble, bay casino. Wak cu ta haci negoshi ilegal. Ke mi yu Corsou a dicidi, e ta wak rico politik. Politik p'e ta un basilon. Politiek ta un bezig ei papa. Ai pa mene ki pek pisa di mami la pek pek ta ta duro duro. Hopi e ta criando barba mene pek pisa mi me. Ami ta tin barba prome ku pek, ma lase mucho mas prome ku pek. Tin barba 18 aña. Pero ke men di hendenan no no tin interes to mester motiva, mester cambia hendenan. Ami na edad ku mi tin aki mi ta studia katubai, mi ta haciendo doctoral y lamentablemente mi tin les aki 15 minuut. Net mi ta bisa bo un ora pasa nos tin ku nos tin ku bai rond taf. Um, Sí. mi tin ku pidi bo si pa mas lia posibel bo bin bek riba politika internashonal pa bo duna un un masterclass riba Bon, mi tene, mi m'a traha un studie, un reflexion bastante bisa, m'a lesa, documentá. Awe tardi mi tin un bek un reunion ku e mentor di mi riba e situacion di Venezuela ku Merca, kua ta e scenarionan alternativo, kua ta e historia rònt di Kòrsou. Mi ta kere otro siman djadomingo si tin tempu nos por traha un masterclass riba situacion Merca, Venezuela y Caribe. Mi tene kla kaba. Ok. Danki Ok? pa bo aporte Nelson, danki pa bo aporte di tur dia ruman ki no Um, kuater aña sigui. Sí. Sigui fe Tur dia 2021 bo mi ta ta se. bisa prome ke sei nos tabata sieba ta kòrda mi a kai den mi burakunan ku mi kona mi ta bisa kome ta bin bek dam dam. Sí. Sí. Danki pa bo aporte, danki pa lokual ku Abo bo ta tambe, abo kontribuí tur tambe. dia. Nos ta biba pa fo'i Kòrsou, pero nos stima e lugá, e kos ta pone ku nos ta hasiel e kos sigui tur dia ke tu bai. Anto, shonnan, bosnan ku ta sigui nos, no ta tur dia nos tin e tempu mas pa hasi programa, pero Mas ku klaru si bo tin informashon, bo tin kiko ta manda nan pa nos. Mane nan mira bo informashon awor ku mi no a mira den den korant na Kòrsou ningun kaminda. Bo sa ku kas di Kòrsou aki nan ta bezig ta traha riba riba boluntarionan? Asina mi a tende, asina mi a tende. Sea, Ma nos kabe ta ta bezig tende traha boki. Ma nos ta bezig supone, ma nos ta bezig traha un supone. lugá. Di un ministerio di gobierno di bo voluntario, pero yu no ta bisa nada, yu no sa nada. No, no tin un es. No ta e ta bai IPCO, no ta bai ni e casa e ora bai dal beter. No, awor ki nan te ki nan pa IPCO, no? Nan te ki nan. Si mi sa ta dal beter, ki dal beter ya keiru bai peluca, bai kiko, bai peluqueria. No bor pasai, no of no bor, ocho ora pasá nan mester las busca nan of algo asina. Imagina, bo ta bon altura. Wak, um, laga mi pidi bosnan tur ku ta bai kombersá ku trahadónan di Kas di Kòrsou, so mi sa ku hopi trahadó a a aserká nan. Um, skucha tur dos banda di medaya, no ban buska un hende pa kaba kuné paso e ta di MFK den e kaso aki oposishon ta busk'é pa mat'é. Anto ami ki gef men, tur hende sa ku nos ta, pero esei no ta nifiká ku mi ta yuda kom No, no, pa nunka, pa nunka. mat'é Mester tampoko. respetá Sí, bo posishon, komprendé? punto di bista di otro. Juist, bo komprendé? Nos por tin diferensha riba parti di polítika, komunikashon, pero Hende mi ta respete te bai. Correcto. Um, mi ta spera oposicion y coalicion aki nan un yamada na señor Brandbeel, señor Seferina, señor Renita, señor Jung cu tey, bosan combersa un tiki, bosan di MFK, busca pa sa ki ta pasando na Cas di Corsou, pasobra ta un desastre total bosnan partido a causa na Cas di Corsou. Anto nos mester solucione Pasobra ta un bèrgwensa kos i ta pa e e nos no ta mirando mas e importansha di Kas di Kòrsou. Anto mi ta spera mi e señora Maria Libera Petrus binga den un dia, pasobra mi ke pa e splika nos e koe Nelson. Bo ta ñe, bo ta ñe. Ok? Ey, thank you. Danki, Te danki. despues. Bendishon. Kuminda kasá bo yunan, chiki bende pastechi ku roti ku pan seku. Bon, tu kua bon. Chao, yo. Basta. Ok. Sí.